Yan, paikot-ikot siya. Kami naamoy ka, Dixie, ah. Go. Here. Ito. Ito. Ayan, oh. Bilis, oh. Bilis umakyat, ah. Here. Look. Yan, rain or shine tayo ngayon. Dito kami sa old house ni Dixie. Ayan, oh, paikot-ikot lang si Dixie, oh. Hello, Dixie. Tara, no. Ba na, Dix. Tara, ba. Yun, no. Bilis, oh. Here. Here. Come here. Doon, no. Diretso lang. Shh! Oy! Huwag kang pumasok dyan. Yun, no. Likot, oh. Sobrang Dixie talaga nito. Doon. Doon, diretso. Talagang working dog talaga tong si Dixie. Doon. Go. Here. Here, dito. Come. Dixie. Come. Here. Come. Bilis, oh.